Chini oro kuthum laimani abo wngkha hai. Jotono no kok saya jani swkang no, norok chini hamari no hwnai, chwng norokno chini hamjakma yaphak jabai di, borok media ni borok rok, tai je nuknai na borok, borok kaham khe buji nai hwnwi chwng san laimani. Chwng to Tripura Aboriginal People NGO Forum ni wngwi, aboni loge taisa Tripura Aboriginal People Joint Action Committee hwnwi khlaiwi chwng memorandum kaisa agi 2019 o ubono rwma tongo governor ni thani. Abo aro tongo, inner line permit tongo, ma rwnai hinwi chwng demand khlaimani. Hinkhe tai hwnkha hinkhe protected area permit rwdi hinwi samani tongo. Abo chini bo tongmani, abo chini idea o tongmani, chwng abo borokno submit khlai rwkha. Hinkhe tabuk chwng nukha je Bubagra Tipra Motha de khlaimani, abo chini prai same concept. Same jokhon concept wngkha chwng tangwi alga khlai tongmani, party khlai tong chini ba. NGO forum to tongnai, hwnkhe chwng omo chwng alga khlai kwswk kwswk khlai liya, chwng joto NGO forum no bolaiwi kaisa decision nalaikha, chwng ek kaj khlai chanai, chwng jotono Bubagrano no kaham khe support khlainai sinai. Bwskango 2023 o jephuru election wngmano, aphuru chwng ekdom directly chwng bono support khlaiwi sinai. Chwng kam je mate kam khlai lai sinai, aini chwng khlaima tongo. Tangwi hinkhe chini demand bai Bubagrani je demand hwnwi bo je tisamani abo mane prai hubo hai mili tongo. Aboni bagwi chwng tei kisa salina hinwi joto NGO group no chini oro group bo tongo prai 107 ta moton NGO group tongo Tiprasa rokni. Sudu Tiprasa NGO. Hinkhe aborokno chwng salaiwi jotono jokhon gosi laikha, gosi wngkha chwng Tiprani president je tongnai tabuk, chini BK Rangkhol. Bo bai chwng thanai 27 tarikh o manlaikha. Malaimani bo bo chwngno chajak kha, chwng sakha naidi chwng NGO ni wngwi, NGO ni forum, NGO forum wngwi o Tipra Motha tabuk kaj khlai sinai. Hinkhe chwng to emnite Tipra Motha chwng support khlaijakno, chwng to tongo no Tipra Motha bai. Ahai phano tabuk hwnkhe pura NGO ni wngwi, aphuru hwnkhe tabuk khe NGO ni wngwi chwng norokno kaham khe support khlai sinai hinwi chwng aphuru sama tongo. Sakha borok gosi kaham no hwnwi. Hinkhe bo aphuru chwng press meet khlai manliya, jekunu samung kwbangma podre podre samung bagwi, hinkhe tini nok bwskango ahaino samani taikho. Chwng chini o dolo tongo, Sonaton Dhormoni Motha hinwi tongo, kaisa borok tongo, Christian Missionary, ai Missionary tongo, Baptist Christian Association bo tongo. Hwnkhe Mog nirokni abono tang khamu Buddhist, aborokbo chini o dolo tongbai. Mane Tiprasa bebak se tongo oro o dolo. Omo kuno bo simiya, Christian simiya, Hindu simiya, Buddho dhormo, Buddho simiya, chwng jara Tiprasa. Jesa kok phano sai tong, Kokborok phano satung, kok wanjwi phano satung, tobo chwng thansa hinwi chwng kaisa NGO group swnamlaimani. O NGO. Hwnkhe abono tei bisa hinwi satai kwlaio chwng 2023 o jeta wngkha. Tabukno aste aste chwng tabukno bising bising chwngno samung tang, mane NGO ni wngwi samung tang sini tabuk khai. Through NGO. Agi hwnkhe chwng individual chwng khlai laio. Alka alka khlai chwng agi khlai mani. Tabuk khai pura dol no twi no khlai sini hinwi chwng chablai kha ta. Tamo mung wngkha mo taisa non motha ma NGO. Omo de Aboriginal People NGO Forum. Total bwswk tong mano na? Aro chini NGO tongo, tabuk tei written 107 ta tongo no. 107 khe jotono ekmot wngkha. Jotono ekmot. Jotono ekmot wngna chwng abo salaio. Wngya khe to kuno salainani kok. Na, a jaga kuno president secretary wngkha rok chongjak tong. O president secretary ni bisingo to president khe to tongo, tei sokoliya. Secretary chongna khe to ang ni secretary, o ang group ni. Mung khai? Ani mung Sachindra Debbarma. President khe? President khe Nidu Marak. Bo wngkha bo tini phaimani bini O 107 ta NGO ni bisingo president secretary je secretary. Aro protiti NGO no bongni janja group ni president secretary tongo. Protita NGO kaisa kaisa NGO bung kwrwi da. A NGO ni no joto ni NGO no janja ja president secretary rwi tongo. Hingkhe chwng hingkha hingkhe bebak NGO no twiwi je forum khlaimani, a forum ni secretary kha ta. Oh, 107 ta forum. 107 ta. Protita NGO kaisa kaisa NGO bung kwrwi da. A NGO ni no joto ni NGO no janja ja president secretary rwi tongo. Hingkhe chwng hingkha hingkhe bebak NGO no twiwi je forum khlaimani, a forum ni secretary kha ta. Oh, 107 ta forum. 107 ta. Abo forum khaijak mane total koijon no twi khaijak kha? 107. Member khoroksa tongo. Abo member to kaisa kaisa NGO to kunu kunu jaga tongo, 20 jon, 25 jon, 30 jon, baha tongo, 10 jon, 12 jon. Abo emon kunu kok kwrwi je koijon tong. Abo chap sai nai. Abo borok tong ta borok. Chwngno full support khainai, mane bubagrano khaisinai tei. Chwng bubagrano full support khlaisinai, NGO ni khlaisinai. NGO ni. O mung sitana.